Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou pran konesans de bann tit. Lalians Lepep finn anons enn labes kimile 16 roupi lor lit lesans ek 7 roupi 45 lor diesel apartir zanvie 2025 an ka de viktwar. Sa bes la finn rann posib gras a enn bes anonse TVA, ki pou pas de 15 a 10 poursan ek abolision excise duty. Dan kongre Lalians Lepep, lider Lalians Lepep, Pravind Kumar Jugnauth, dir ki se enn manifes elektoral ki reflet, selon li, lakontinite ek so langazman pou partaz rises pei avek lapopilasion. Dan enn mesaz lor platform Twitter, Premie Minis Morisien Pravind Kumar Jugnauth finn felisit Donald Trump ek sa pou so viktwar istorik a bann eleksion prezidansiel dan Lamerik. Ek deor, dan Kaliforni, ena enn insandi ki pe menas abitasion plis ki 70 000 abitan. Me dabor, nou revinn lor bann prinsipal realizasion Pravind Kumar Jugnauth kouma Premie Minis. Depi 2017 a se zour, finn pran enn seri mezir pou soutenir lapopilasion. Lapriorite, seki li'nn souligne, finn touzour travay. Nou fer osi enn sirvol karyer politik Pravind Kumar Jugnauth. Vijay Bhava, Vijay Bhava, Vijay Bhava. As Prime Minister of this country, I have a clear vision of where I want to bring our beloved country. Lindistri sikriyer ferme si nou ti les al kouma li ti pe ale. Transform Mauritius into a shopping paradise. Mo priorite se travay, travay zour e nwit pou ki nou kapav sanz lavi nou bann sitwayin. Au niveau du gouvernement, nou finn lans le projet de Citizen Support Unit. Se sa le met mo, travay, trouv bann solision a bann problem. Seki nou atann, nou gagn zis benediksion. Mo ena full konfians dan lazenes. Mo pou san pitie kont mafia ladrog. Ki nou pa zis reflesi avek nou lespri, me sirtou avek nou leker. 56 an apre nou lindepandans, nou dekolonizasion. inn konplete. Sak konpozant de nou nasion morisienn kapav gagn lokazion fer ki sak fami konn plis de boner e plis de prosperite. Kontigne mars lame dan lame pou nou amenn nou pei ver pli divan. Best Prime Minister, mersi pou tou. Lalians Lepep finn anons enn labes kimile de 16 roupi lor lit desans ek 7 roupi 45 lor diesel apartir zanvie 2025 an ka viktwar. Sa bes la finn rann posib gras a enn bes anonse TVA ki pou pas de 15 a 10 poursan ek abolision tax a inportasion ki apel excise duty e sa bann prodwi petrolie la. Nou pou get zisteman bann explikatif lor bann mezir dan sa reportaz ki pe vini. Lalians Lepep finn anons enn bes 13 roupi 65 lor pri lesans. Pri diesel pou bes par 4 roupi 85 avek abolision excise duty, savedir tax a linportasion. Pri lesans, li pou vinn 52 roupi 55 ek pri diesel 59 roupi 10. Apartir zanvie lane prosenn, avek bes TVA ki pou sort 15 poursan pou vinn 10 poursan, pou aplik enn rediksion kimile 16 roupi lor pri lesans ek 7 roupi 45 lor pri diesel. Enn mezir ki bann Morisien akeyir pozitivman. E bes lesans, mo trouv li enn bon desizion pou bann sofer taxi. Sa pou ed nou boukou pou nou travay. E mo panse gouvernman pran enn bon desizion pou nou. Bann pasaze ki pe roul ar mwa, zot si pe kontan. Pa zis mwa tousel ki kondir loto, ena bann lezot motosiklet, ena bann loto menaz, tousala ki roule, be, pou benefisie pou zot osi. Tou dimoun servi lesans, enn zafer ki toulezour nou servi, be, pou ed nou boukou finansierman, nou fer enn mari lekonomi. Nou ena enn Premie Minis extra formidab, e tou seki li dir, li fer. Une mesure de l'Alliance Lepep qui serait rendue possible, selon le ministre Renganaden Padayachy, grâce au boom économique attendu durant les cinq prochaines années. Lalians Lepep ti reini so bann partizan yer dan Lallmatie ek dan Curepipe. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip a sa de rasanbleman la, akot li finn revinn lor sa bann 20 mezir for Lalians Lepep, enn manifest elektoral ki reflet, selon li, kontinite ek so langazman a partaz larises pei avek lapopilasion. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi abord so konba san relas kont trafik de drog ek lakreasion enn tribinal spesial pou bann deli par rapor a ladrog. Pravind Kumar Jugnauth finn osi anonse ki apre bann eleksion, li pou al dan Rwayom Ini pou sign le trete lor bann Chagos. Bann detay. Dan minisipalite Curepipe, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti okote trwa kandida Lalians Lepep sirkonskripsion nimero 17 Curepipe Midlands, Steven Obeegadoo, Sandra Mayotte ek Malini Seewacksingh. Xavier Luc Duval ek Aven Collendavelloo ti osi prezan dan sa kongre la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rapel so angazman pou touzour evre pou lapopilasion ek promouvwar plis zistis sosial. Ek li dir manifest elektoral Lalians Lepep prev ki li pe fer sa. Boukou, boukou item, nou bes TVA la de 15 poursan, nou fer li vinn 10 poursan. E sa, li pou aplik osi pou lesans ek diesel. Apartir Zanvie, pou bes TVA de 15 poursan a 10 poursan lor lesans ek diesel. Kone, lor lesans ek diesel, ena enn lot tax, apel sa excise duty. Kouma eleksion fini, nou aboli excise duty lor lesans ek diesel. Depi Covid, nou bien releve. Zordi nou pe konn bann krwasans extraordiner, souteni pandan plizier lane ki pe prevwar ankor. Tou sekter pe konn enn krwasans. Zordi, se pa selman gras a Premie Minis ek mo gouvernman, se osi gras a laklas travayer dan sa pei la. Se poukwa nou dir, enn, pou rekonpans laklas travayer. Deziem, pou enn motivasion pou prodiktivite ankor alavenir, nou pou donn a tou travayer sekter piblik, sekter prive, mem bann self-employed, mem bann pansione, nou donn zot zot 14em mwa. Dan Curepipe touzour, Premie Minis finn anonse ki li pou al Rwayom Ini apre bann eleksion pou sign trete ki relatif a Chagos. Zordi, mo kapav dir zot, apre eleksion, nou dan gouvernman, mo pou al sign enn trete avek Langleter, nou'nn fini negosie. Sak lane, nou pou gagn de miliar, de miliar de roupi. Enn tipe pli boner sa merkredi swar la, Lalians Lepep ti donn randevou a so bann partizan dan Lalmati pou enn lot kongre. Dan so intervansion, Pravind Kumar Jugnauth finn notaman reiter so langazman ek langazman gouvernman pou lit kont trafik ladrog. Nou, nou pe amenn enn konba kont ladrog. Ou'nn trouve, la, inn gagn enn de zour de sela, nou finn reysi fer enn sezi enn gro kargezon ladrog ki ti pe vinn par bato. Inn may bann dimoun la, inn mem gagn zarm, silvouple, avek zot. Inn gagn telefonn, telefonn ki servi koneksion satelit avek sa bann dimoun la. Donk, determinasion ki mo ena, mo'nn fini montre lepep. La prosenn manda, nou pe al met dibout enn tribinal, enn lakour spesial pou nou kapav ziz sa bann kriminel, sa bann trafikan. Bann kandida dan sirkonskripsion nimero 9, Flacq Bon Accueil, Sudhir Maudhoo, Roobesh Doomon ek Vijayanand Ramchurn finn osi pran laparol. Zot finn komant bilan gouvernman sortan ek bann mezir manifes elektoral Lalians Lepep. Vote, vote, ki bizin vote. Lil Moris pe viv anpe, Lil Moris pe respire. Vote, vote, ki bizin vote. Vote, vote, ki bizin vote. Lalians Lepep nou pou vote. Vote, vote, ki bizin vote. Vote, vote, ki bizin vote. Lalians Lepep nou pou vote. Prezidant Hindu House ti reini lapres azordi. Lakshmi Ramdhun Bundhun finn rapel bann relasion spesial ant Moris ek Lind ek finn met an gard bann seki pe rod terni bann relasion ant nou de pei, sirtou an sa peryod elektoral la. Li finn evok presizeman enn anrezistreman audio ki pe sirkil lor bann rezo sosio, ki sanm finn ena enn lobzektif, selon li. Prezidant Hindu House, Lakshmi Ramdhun Bundhun, pe deplor sirkilasion de bann bann sonor ki o detriman de bann bonn relasion ant Moris ek Lind. Enn video, plito enn montaz ki finn fer, kot sa pe montre kouma pe denigre sa relasion de Moris apre Lind, ki pa fer nou loner ditou. Zordi nou viv dan enn pei miltirasial. Pa bliye bann Morisien, Morisienn. Fode pa nou tom dan sa bann bases la. Sa Premie Minis inn travay kor e am pou amenn sa pei la kot li ete azordi. Bann relasion privilezie ant Moris e Lind finn egalman evoke par prezidan Northern Gahlot Rajput Federation. Anou prezerv sa relasion ki nou ena avek Lind la, dan tou lerespe, e anou pa ekout bann piromann ki zordi pe sem lazizani parmi lapopilasion. Nou pa pou dakor avek sa. Nou fer enn apel, nou pa met an danze larmoni sosial ki existe dan Lil Moris. Bann lezot manm Hindu House finn osi pran laparol lor de sa konferans de pres la. Zot finn apel lapopilasion pou pa les zot indwir an erer. Senior Citizen Federation finn demann a so bann manm vot pou lakontinite, ti pandan enn konferans de pres ki finn fer gramatin dan Port-Louis. Parmi bann size ki finn evoke, ogmantasion pansion vieyes, sou prezan gouvernman ek aktialite politik. Senior Citizen Federation finn reynir lapres sa zedi la dan Port-Louis. Zot pe fer rapel a zot bann manm pou vot pou lakontinite. Zot finn osi koz lor ogmantasion pansion vieyes sou gouvernman Pravind Kumar Jugnauth ek osi bann devlopman infrastriktir dan pei. Nou pe dir tou nou bann manm, pran konsiderasion seki nou finn gagne avek sa gouvernman la, li finn donn nou boukou kiksoz e li fer osi devlopman dan pei. Par kont, lot kote, ou'nn trouv enn lopozision ki ti pe kritik le gouvernman, parski gouvernman pe donn bann vie dimoun, bann senior, pansion, ogmantasion pansion. Zordi, enn pansioner pe gagn depi 16 500. Nou kapav dir ki sa gouvernman la, personn pa'nn fer kouma nou Premie Minis inn fer. Avan kan enn personn vinn a laz de lavieyes, so pli gran apreansion, se ki eski so bann zanfan la pou get li. Azordi, sa kantite kas ki enn vie personn pe gagne, li kapav swegn sa bann zenn zanfan la. Eski nou pa bizin rekonesan anver le PM? Bann manm Senior Citizen Federation finn osi komant laktialite politik ek dosie Chagos. Dan enn mesaz lor platform Twitter, Premie Minis morisien Pravind Kumar Jugnauth finn felisit Donald Trump ek sa pou so viktwar istorik a bann eleksion prezidansiel amerikenn. Premie Minis morisien ki swete ki nou bann relasion bilateral kontigne touzour. Finn aseminn bann biltin de vot depi Head Office Komision Elektoral dan enn veikil blinde lapolis. Sa bann biltin la finn triye par bann sant de vot e dan bann lasal de vot sou sipervizion bann returning officer ek zot deputy returning officer finn met tou bann eleman dan bann statutory boxes, bann bwat nwar ki opak ek bann sele ki finn mete lor sak bwat. Sa bann bwat la, li asterla dan bann lasal sekirize sou sipervizion SSU e se demin, vandredi le 8 novam, ki bann biltin de vot pou kit Komision Elektoral pou ki transfer zot dan bann lie sekirize. Enn paz piblisite asterla. Nouvel deor asterla, ena bann divan dan Lamerik, pli presizeman dan Kaliforni, bann divan 130 kilomet par er dan zonn sinistre ki pe konplik boukou travay bann ponpie dan sa pei la. Enn insandi ki pe propaz rapidman o nordwes lavil, ki pe detrir bann lakaz dan sa landrwa la, kot ena anviron 70 000 abitan. Nouvel letan asterla dan Moris, enn divan depi modere pe soufle lor nou rezion. Pou ena inpe niaz sorti lest pe inflians letan pandan lanwit ek demin. Previzion asterla, mi kouver an zeneral pandan lanwit ek demin gramatin pou vinn parfwa niaz a lest, o sid ek lor oter avek bann onde okazionel. Tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 20 degre lor plato santral ek ant 21 ek 24 degre lor lakot. Pou fer bo tan demin apremidi, tanperatir maksimal varye ant 24 ek 27 degre lor plato santral e ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan les sid-est anviron 20 kilomet par er, avek inpe pwint 50 kilomet par er dan sertin landrwa. Lamer pou for de la bann resif avek bann vag lor 2 met 50 ki pe ameliore gradielman demin apremidi, sorti an ot mer dekonseye. Mare pou ot demin 15 er 12, li pou ba 22 er 23, soley pou leve demin 5 er 24. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Tout lekip swet ou enn bonn sware. Orevwar.